A nya ŋɔ buɣilan maa ni daa yɛn gbaagi ka n ʒini, ka sanʒiɛ ʒini, ka m ba Wulan kana ti ʒini. M ba Wulan ni kana ti ʒini ka buɣili ŋɔ tooi gbaag o. O ni yɛn gbaag o ŋɔ, o zaŋla o buɣili ŋɔ zaŋ chaŋ, dama o gbaag o m ma. O ni kuli bee o ku kuli, bani m-mi. O ʒiniya bee o ku ʒini, bani m-mi. O ni yaɣisi bee ku yaɣisi ya, bani m-mi. Tɔ! Yaɣa chaŋ ti ʒini. Malari! Yaɣa chaŋ ti ʒini. Bazuɣu faaya 3 and 4. Bɛ daa ʒi ti na n-kana a buɣili ŋɔ ni n-yɛli ni a gahinsi ma ka chɛ biɛri, ka a lihi yɛli a suhuyurilim n-yihi napaɣ ŋɔ nuu, domin o yidan nyɛ naa zuɣu. Ka bɔ n-lee chɛ ka bɛ yihi ya tiŋ maa ni dindali maa, ka yi bi kana ti paai ma, ka chɛ ka di di saha ka yi kanna? Yi yɛn labisiyami tiŋ maa ni. Yi yɛn labisiyami tiŋ maa ni. Ŋun kam mali nyɛvili ni be tiŋ maa ni, di lan yɛn yun ya mi talahi. Bazuɣu faaya 3 and 4. Yimiya Yima Yimiya Bazuɣu faaya 3 and 4. Bazuɣu faaya 3 and 4. Maa ŋubiri maa mi ka bɛ yɛri maa bɛ to bin pɔŋ chɛ ŋubi maa valim ba valim ba yɛn vala bi pɔi ka naan vali ba chɛ man ka vali ba. Ba zuɣu faaya 3 and 4. Naa yi gbubi baa zuɣu ka o ti faai, baa zaa faaya. Baa ŋun zo dindali yi ti faai, to baa zaa To faai. dee lahibali, to bi bɔŋɔ tiŋ maa zaa mi ba la baa zuɣu faaya. Ba zuɣu faaya 3 and 4. Bazoo fire, wayo bazoo fire, bazoo fire, mbaye bazoo fire, bazoo yiti faagi, din ŋuna ba mama faama, bazoo ŋun deei faagi, din ŋuna ba mama faama, bazoo fire, mbaye bazoo fire. Nasara Productions presents Don Sɔɣi 1 and 2. Kai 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 Ni tahi na yili yɛn tahila bin gari mina zaa sani Naawuni zuɣu a ni yo a ni yo chi maa zaa zuɣu n yo kawara maa zaa zuɣu tahima yɛn na yili zaŋmi tahi yɛn na yili di tahima yiŋɔ na yili. Tiŋgbana bɔri maligu ya pɔi naba la. Buŋ tiba ka ti nyari maa n-tɛhi buŋ maŋmaŋ bɛ soli. Din sɔɣi 1 and 2. A chɛmi ka ti kahig o zuŋɔ, a di pun pala ti bia. Ti ni n-daa pun bi miya, Naawuni zuɣu ka ti daa kpɛhi, man mi n-daa kpa mɔɣu polo nti nya a, ka a ʒiya kuhira. Tinim niŋ pahila ti suhi ka gbib a maa. A pa ŋun ni lahi gbe ti yili ŋɔ. Man gala guli nyaŋ ŋɔ maa yɛn deei m-puhi deei paɣ kpɛm dasiba ka labina. Ka gili guli nyaŋ ŋɔ ka niriba ti ku nyɛ wura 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 wura. Man gba wura pabab n-guya. To di zaaha baabaatu, di chihili maa zaa baabaatu dolimi. Yi lɔhi mɔɣu maa naai, nyin wulana, a bee n-kuni a yiŋa. Din sɔɣi 1 and 2. Ye n bɔra ka o ti Loŋa ŋmana tandoɣu loŋa n ku kuŋ wuuni ni tiŋgbani ka yi dim birigi amaa yi ni mi tiŋgbana yi ku wan vihiya tiŋgbani shɛli A to to. Doo ŋun tu ka a bɔrila yuli tiri a maŋa di bɔri yuunsim. Man zo gaba yi niŋ ŋɔ ka chaŋ Naawuni yiɣisi ka n sa kpi. N nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn paɣi Naawuni ka paɣi ti yaannima. Domi din zali yu viɛlli ti daŋ ni, n zali yu viɛlli m bihi nti tabili n yaansi. Din sɔɣi 1 and 2. Ka koligu yɛn ni n yɛli ya ni kuma n-daa ŋme ka pɔri po, ka ʒim yi, ka yɛligu yɛli ka bi nya labisigu. N nina chibisi ka no nyɛrigi nina ŋɔ. Oh, din ka shiji ŋɔ. Bloody fool. Bloody fool. Ayi wa n zo chwa. Bin pu kuli bɔla. Man ka yɛra. Chero nangban ŋmaŋ. Nangban ŋmaŋ ka chuɣu. Chero nangban ŋmaŋ ka chuɣu. Din sɔɣi 1 and 2. Sando, bahinli ka m bɔhi bɔhigu. Yawa tiri kpi ŋɔ maa, ti ku chani shɛm ŋɔ maa, wula ka a lee lihiri bee wula ka a nya? Ni wula mani n-kuri ba? N jila a di lan bɔhi ma lala yɛtɔɣa. Man shaawara ka m mali. Din mali ma ni wula? Ka bɛ kpiri ma di biɛɣuni di tooi nyɛ zuŋɔ. Ka ka siɣiri n-nyɛ ma, n jɛla a shiigi ta ka bɔhisi ma ni wula? Wula, wula. Sado, hey, no, yiri. Oi! ti ma laɣa. Bɛ a tam mi? Ayi a bi ti ma laɣa. N yɔa ka m bi yɔa ka dira. Ai, bee nyini n tam. Wula ka a tahiri o zuɣu lala? Bari n dini ka daa maa chani maa ka a tahiri o zuɣu. Ai. O dala bindirigu, o ni da bindirigu maa o bi ti ma laɣa. N yɔa bee? Chɛli daŋ ka gba zaŋ laɣiri ti o. Ai. Man bi yɔa ka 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 de. Ai, zani maa ka wula ka nyin daŋ da ka o di niŋ li lala. Daɣu laa ka yi dari ka bi dɔri ka bi bɛ change maa. Ai, zaŋ ti li liɣiri ti ti ka chɛ ma. Man yaa yɛn di o liɣiri maa. Kuui, famiya ma dayaɣa! Kuui, wuliya dayaɣa! Kuui, dayaɣa yɛn zu ti! Dayaɣa yɛn zu ti famiya ma! Ʒiri ŋɔ maa, o daa ʒiri dayaɣa nyɛ o daɣu kam laa ka daɣu kam dayaɣa nyɛ o daɣu kam laa Ŋaaba maa gba niŋ shɛm maa bi mali Abba maa yaɣali la Abba mi ka a lan niŋ lala Abba nyɛ ninvuɣ suŋ ŋɔ maa ka a da bindirigu ka bi yo ma bini bua shɛm maa ma di bi niŋ Abba a yaɣali la mi ka a lan niŋ lala lɛbigu maa nyaaŋa polo. Bibata! Naa. Kamina. N yɛn yɛla bibata. A nyɛ yili ŋɔ. N bɔrimi ni yɛla zuŋɔ ka a paagi a nini ka chɛ yili bila. A ni kuri mɛri yɛtɔɣ shɛli dolo ba mi a ni vuri li kuni luɣ shɛli. A ni vuri yili bil kuni luɣ shɛli. A loola yili ŋɔ yihibu n ni yɛn baŋ saami yili bili yɛn nyini yɛn yi ka chɛ yili bili dundɔŋ ŋɔ ni. O su yili ŋɔ nyaŋa a yi bi mi yili bi su yili ŋɔ gara. Hal o su yili ŋɔ n-gara bi shɛba a ni dɔɣi ŋɔ. A yi bi mi nyin baŋ ma o su yili ŋɔ n-gara. Tɔri zuɣu yɛn yɛl a mi, pa maa ni ka chɛ yili bila. Di nyaɣisimi ka a beni maa. Naawuni zuɣu ka tom yi kana ti yɛli saha shɛli ŋɔ, a yi kpuɣila a nɛma n-lɛb a kpali m-piri yili ŋɔ. Yi mi mi ka o ni chɛri shɛli, o ka o ni chɛri shɛli, o napɔŋ bi vuuri shɛli. Tɔri zuɣu ka n yɛn yɛl a, m mi a yɛla. A sotali shɛli a ni zaŋ be samban ni n-ŋub niriba pɔi, yi ka jima m mi yi yɛla, ka zaŋ li ni kpɛla dundɔŋ ŋɔ ni maa. Nyini, nyini bibata, nyini, m mi yi yɛla. Nyama, man ni ʒi ŋɔ m-ba yili nti tabili m ma yili, man na ʒi ŋɔ shɛm. Oo, oi, di chɛ ka n liriti a gbini, ka a viiri a gbini. N liriti ŋun gbini. A ya gbilahigu zaaha. Bɛ daa mi a ya paɣa ya, ka a ya paɣa ŋubi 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 hal nti ŋubirila bɛ lɛra. N-ŋubi ŋubi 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 n-zaŋ dihi a ma ka a ma ŋubi ya ka a ma daa kpalim ka ti turi ma sɔŋ ya. Yaa ma! A ma daa nyɛ suhunya. A ma! Ŋun maa. Oi, ka ti turi ma. Ma ma dala so. Ma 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 ni ma yifta. Ma so. Ŋun maa. N daa kana ka kuli ka daa lan labina ka bi paagi to n mini daa ku kana ni yɛltɔɣa shɛli zuɣu maa di zuɣu ka n na ku tamya. N daa kana maa wula ka n daa nya ma? N daa yɛl a mi shikuru bila n-nyɛ ma. Di zuɣu hal man ni ʒiya ŋɔ gba, m baŋ o binshɛɣukam na ku niŋ a tom ti ma because n shikuru maa zuɣu ka n ku daha. Domi hali biɛɣu yi neei gba n yɛn di gba n maŋmaŋ polo di nyɛla yɛlli zaŋ ti ma. Ka ti a na bi nya n-di n-tiɣi ka ti lee yɛn chaŋ ti kpe paɣa yɛla ni maa mi a gba lihimla a yɛtɔɣa ŋɔ maa din zuɣu. Di zuɣu a yɛtɔɣa maa di pala n zaɣisiri li mi m bi zaɣisiri a yɛtɔɣa maa tɔ amaa pirinla problem shɛli ni kuli beni ŋɔ maa yɛlimuɣisili shɛli ni kuli yɛla ŋɔ maa dini n-nyɛ li. Ma ŋɔri n-ti ka yɛtɔɣa shɛli. Ninsal ŋun dimba bela Naawuni nuu ni, ka Adam noli ji kpam ni di mini mɔri. Zuɣu ŋɔri ŋɔ a yɛtɔɣa bihi n-nyɛ li zaŋ chaŋ Naawuni ŋɔ sani. Ti mi ni ninsal noli ji pam ni di ŋub mɔri, amaa di bi tu ni ninsala a nya a dazaba ka chaŋ ti ʒiri li. A nya a dazaba ka chaŋ ti ʒiri li. Di ti fiɛbiri a tiba, so ku tooi faagi a. To a gba yuli din ni. Ai, ŋɔri n-ka yɛtɔɣ shɛli. Dazama maa mama ni m-bɔri bee wala? Hmm? Ai, ka leemu n-ninni maa. Dama nyini yiɣisima o kom ka a go n-duhiri shɛm maa a ku lan dam biɛla kom a ku dam biɛla kom bɛ ku pɔhi a tuma shee a yina ti doya n-kpɛhira wula Ka laa shee lan yaagi n noli yɛli a ni koli maa niŋmi ŋ-ŋɔ ka a lan niŋ. Ka wula ka a be shɛm maa? Dam a gom ŋɔ maa yaa sumi daba ayi ni lihiri a maa di ŋmanila a taɣimi. Adamu ka bia n-nyɛ ma. Ya ka bia n-nyɛ ma. N ku tiɣila puli puli bushɛm. N tom tiɣi puli n-dɔɣi a ni ʒiya ŋɔ ka wula ka a ni guhi ma ni ka binshɛɣu. Adamu, hmm, ka bia n-nyɛ ma. A go shɛli a ni kpalim duhiri ŋɔ maa ka bia n-nyɛ ma. N kpahimbu puuni puu ka a mali maa. Waa! Ɛhɛn, ai o o ba pili n-sa kpɛna ni biɛɣu ni ni o kaai ti bɛli ba puu ni ka o yina ti doya gbihira kaman lee yuli a bɛn chaŋ puu maa ni. Yawa, m bɔri ni n yɛla ninkurigu ni ʒini tiŋa ka nya binshɛɣu nyin bia du a ku nya li. Binshɛɣu din bi sɔɣira m bɔhiya ka yɛn ka pua, to amaa di nyaaŋa di ti pooi di nyɔni. Di mi yɛn nyɔnimi. Hali o ba piri ni sa kpɛna maa gba a ni sa ŋmaligi a ni sa na bi yi tiŋ ni ni na maa ka o kpɛna kaman lee yɛri o ya ka o puu maa ni puu maa ni o bi yɛn chaŋ puu ni kaman boli man yɛri maa. Ma mi tibili wumla kuwa. Dinzuɣu ma ni bɔhi ma maa, n je ni m bo ni yihila m buŋ naba chini woo. M bo ni yihila m buŋ naba chini, dinzuɣu ka m bɔhiri maa, biɛɣuni di sa nyɛ puli m-bala, yi ku tooi yɛli ma ni bia maa mali pua, a ni nya ni yɛn niŋ ya shɛm. N dɔŋ maa ka m mi ni n su li. Adamu, Adamu, a wumya boo? Yaa wumya boo? A yɛn ti ni yɛri maa, m mi ni a ba be dundɔŋ ŋɔ ni. To man mil o yɛla samban polo. Sɔhila n-sa pun biɛhi maa bi yɛli ma di yɛlimaŋli. Zuŋɔ ni lan yɛri maa, paɣiba nyɛ o kpɛma. M ba nyɛ n-chɛ ka a yɛli pam hal ka o ti wum ka kpɛna maa. Ka daa bi yɛn yɛli ma di yɛlimaŋli boo? A bi yɛn yɛli ma di yɛlimaŋli boo? Di ŋmana a mali o, a ka o, ka a ba ni pun yɛli la, di yi ti pooi di nyɔni. Nyama nyini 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 sunsarima ni wula ya wula a paɣa n nyɛ ŋun yi ka o yɛn siɣiri kuliga tira ka a sura tɔɣisi yɛlim ma a paɣa n nyɛ ŋuni man ni kuli ʒiya ŋɔ man yɛn siɣiri kuliga tira ni a sura eh Ma ka bol bolo nya ka lala a dako tab zaaha bi borila jɛrikan nima kpam gaɣa n toori koma n zaani bi doo ti bora ka o boona ti su lihi ma viɛnyɛliŋga man ni kuli ʒiya ŋɔ man yɛn siɣiri kuliga tira ka a sura oo amaa chɛ a ko a nya yili kpɛɣu beni ka mɔni diha ka a di n-yi nyɔɣu a ni barimi ʒiya ni siɣi kuliga ti a ka a lan suya ka ni yili ŋɔ ka a taali zaŋli zali yɛtɔɣa yoli yɛtɔɣa lihi ma viɛnyɛliŋga man ni kuli ʒi ŋɔ man siɣi kuliga ti a ka a su. Bee m mini a pun zali ŋɔ? A ni ʒiya ŋɔ m ma n-nya a. A yi bi tooi kom ti ma ka n su, ŋuni n-lee ni tooi kom ti ma ka n su? Biɛrim maa yaɣi, zaŋ kpe nti su. Kpuɣi kpe nti su. Nyama, mali li na, mali li na. Chama. Yaa chama. Yaa chama. Chama, di su. Nyama, yili so kamina ti deei ti su. Ti deei. Chɛ ka zuŋɔ. Ka di zani a tariga a mɛri o gari deei ti deei ti su yaa ti deei ti su nyimo o shiri ka niŋ ti su o shiri o shiri ka niŋ ma ni ku shiŋo man saɣi kuliga ka a ka su chaɣ suŋo leegi a tariga ka pa tira tim n lɔɣili toobu kom n chɔɣu ŋɔ amaa ama nyɛ ŋuni ama pa amaa Chaɣisi ŋɔ leegi a tariga ka a ti kana tim lɔɣu ni tooi kom. M ba alaafee ka m bɔra maa. M ba n yɛn suhimi ka di labi ya maa n yi kuli ka n di yɛli m ba ka o ti ma laɣiri shɛli ka n di zaŋna nti lee bo biɛhigu shee. Ya ŋɔ maa n bi lee beni ka bahi n karim n shikuru maa naai. Yɛtɔɣ bɔɣa tɔɣisi ma lala. N na bi baŋ yɛtɔɣa maa, labi yɛli li ka n wum. N yɛli ya, yɛn ni bɔri ni n kulila yiŋa. To. Yɛn ti yɛli m ba ka o ti ma liɣiri ka n kuna. Ka n lee bo duu haya luɣ shɛli polo biɛhigu shee yɛn beni ka bahi di karim shikuru maa naai. Pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ nyɛ ti ni maa sala. A bi nyaŋ ku kana ka ku ku gbana maa ku viɛla dama di simsi ni kamani ninsal niŋ nuu zaŋ chaŋ domi ti sabbu maa miriya zuɣu ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ zaa diɛma lan kani n na bi biɛla ŋuna bɔ ka wula ka n yɛra yɛltɔɣa ka a ku be duɣuduɣu la a bɛrimi a ni kanna soli ni a mini so n-zabi ka wula di ŋmanila kaman a yi kanna ka ku be ka be kaman ka niŋ active shɛm zuŋɔ maa di ŋmanila m bi nyari a lala a mini a yiŋnim maa yi malila yɛltɔɣa shɛli ka wula. Naanzuhi a bɔri zuɣu bia yɛltɔɣa pam man karimdila n karima n je ni a kana nti lahi bɔri ni a bia gba zuɣu yaha bee yɛltɔɣa shɛli m-beni a ni mali shɛli a yɛrimi ah. Yin daa niŋ bo? Yin daa ku kana ka ti niŋ waagashe. Ma mini a daa niŋ maa ka a ti lan bɔhiri ma shɛm. Bɔɣa ti daa niŋ. Ah, a nya n yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa yaa, pa Dagbanli ka a yɛri maa. Ni daa kana ka ti daa niŋ la hali ni zuŋɔ m bila nyam puni. Ma ka laa ka bɛ yɛri yɛltɔɣa. Ah, a ni taɣi yɛltɔɣa shɛli nyin taɣi yɛltɔɣa ka chɛ ma ni ʒiya ŋɔ ma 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 m bi dee m bi niŋ laa binyɛhiri. N je laa binyɛhiri m biɛhigu puuni. A wumya? Ai, wula ka yɛn taɣi yɛltɔɣa? M zaŋla ti ti so bee? Adamu, Adamu. Adamu, bula ka n bola maa. Adamu, bula n bala. N la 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 nyɛla n daan ti tari ma m mini na bia bi tɔri wali. Dam n zuɣu ŋɔ ti ma. Dam n zuɣu ŋɔ ti ma. A wumya? Eh? Ma ŋuna man daa pun kumla naaloŋ kumsi taa. A ni ka a ti yɛri ma bali shɛli ŋɔ maa yaa, di bi tu ni n wum li gba. Ɛhɛn, n daa yɛla n shikuru ŋɔ yɛltɔɣa bee ka lala, ka nyin maŋmaŋa ka a mi ni kamani ni ʒiya ŋɔ n yi naan nya binshɛɣu zaŋ di m-bahi n noli ŋɔ puuni, di pa so n-ti ma, naɣila so n-ti ma. Ka a mi li bee n daa bi yɛl a li kpe? N dundoli ŋɔ ka n daa yɛl a li bee n daa bi yɛl a li? Ɛɛn? Ni ʒi ŋɔ hal sitir shɛŋa ni yi ŋɔ zaa ha, di pa so n-ti ma. Yaa yɛn nyɛ li ka a ti kana hal nti nti ku mɔri mɔri ʒiya ti yɛn ni n daa kana ka ti niŋ la hal ni zuŋɔ n na bi nya puuni. Ah! A naan yɛli tɔɣ shɛli maa, Naawuni so yi wum li shee di. Domi ba ŋɔ yɛn niŋ shɛm yɛli ya. Hmm? Ba ŋɔ yɛn niŋ shɛm yɛli ya. Nyɛmli. Kpaŋa maŋa n yɛli ya n-nyɛ a puni. Ni pala yɛtɔɣa ŋɔ maa mini a di ku dɔɣi bi viɛlli. Lan pahi Naawuni so m ba piri wum yɛtɔɣa ŋɔ maa di bi viɛla. Adamu isi zani ka n wa isi zani yaa yisi zani daa ka n yɛra maa to kulimi yaa kulima n ti baŋ a ni shɛm ka di kana yaa kulima n ti baŋ a ni shɛm nyɛ a puni maa yaa eh ka pala a bɛ yili ŋɔ a ku tooi nyɛli dilan shini ishi zani nyini so a wuhim ni a kuli maana a a wuhim ni a kuli maana maa gba ku nyɛla. Bia man ni yi ka chɛ yino ŋɔ taa maa yiŋ m-bɔŋɔ boo eh? A ban yiɣisi? A kuli mi binshɛɣu din mali ma, hal nyandi gba nyɛla tom ti ma, ka wula ka a lee niŋ hal nti niŋdi pua? Hal nyin so gba nyɛla tom ti ma, hal nyin ya gba nyɛla som ti ma, ka wula ka a lee niŋ hal nti niŋdi pua? A bɔri ni a ku ma mi bee a bɔri ni a yihila n nyɛvili bee n ku bi kaal o, yɛn ku bi kaal o. A yi bɔri binshɛɣukam niŋdimi, a suhuyubu kam man naadimi. Di mi ku tooi taai man shɛliya, di naɣ yɛn tila man yɛli ni, dama saha ŋɔ man ku dɔɣi bia, ka wula ka a lee niŋ hal nti niŋ di pua? Di ŋmanila a nini bi neegi ka a saha ka a yɛla be di puuni. To bumbo ka daa lee yuli hali ti niŋdi pua. A bɔri ni a ku ma mi bee a bɔri ni a yihila n nyɛvili bee n ku bi kaal o, yɛn ku bi kaal o. A kuli mi binshɛɣu din mali ma, hal nyandi gba nyɛla tom ti ma, ka wula ka a lee niŋ hal nti niŋ di pua? bɔri na yila nyɛvili bee n-kubi ka a lu, yɛn kubi ka a lu. Adam, mi yi ku yɛra maamaani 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 ka a po ni a ku maagi a ni a nya a chaŋ ti piigi binshɛɣu a nya a chaŋ ti piigi binshɛɣu a nyɛ paɣa ŋun yi ku yiɣisi ka bɛ ku dɔɣi a paɣa ka a mali hal nti bi paɣa nahu di mini di yuli zaa sua. A yi ku yiɣisi ka bɛ dɔɣi a paɣa, a mali ti ku zooi. A ti yɛn kpɛla doo yili, a mi yɛn kuli limi ka di mali jilima. Ka n yɛri Adamu maamaani, maamaani, ka a zaɣisi. A nya a zaŋ ti pii binshɛɣu boo? A nya wula ka a ba sa yɛla? A ni za za shɛli ŋɔ maa, laa ka n di bɔri. To a maŋa, a vi m-bala ka mani. A ba ni sa taataari shɛli maa, yaa ti yɛn kpi. Ninkurigu yi do tiŋ ka nya binshɛɣu, nyin bia bɔra, nyin dum tia, a ku nya li dahin shɛli kam. To din ka n daa nya ka saɣisira m-maandi a zaa na ka a po ni nyin bihi a palli a nyɔɣu. Man mi daa yila bihi a maa n-kpa nyaaŋa. A ʒi m-bala. To nyini mi a yɛn niŋ shɛm. Man bi lan baŋ ni yɛn deei. M bi yaa ni a di chaŋ Yisa mini kana paagi n dɔŋ ŋɔ ni, ka n kana ka a na be n dɔŋ ŋɔ ni, bɔ a bɛ niŋda? M mali a su yili maa. A mali binshɛɣu maa m mini ni ku kpe yili ŋɔ ka so a kɔbili ni nyin chɛ o be lala maa. A gbubi o viɛnyɛliŋga o naan ku yi nti niŋ binshɛɣu o ni niŋ ŋɔ na. Ka ka ti bɔh o lee chaŋ ti n-nyɛ nya ŋun zaŋ o niŋ lala maa ni. O daa mi chɛ ka ka yi, ka ti chaŋ ʒii la ka bɛ ti yɛn ya ka a ni deei To di nyɛla dundɔŋ ŋɔ ŋun zuɣu ŋun yi dundɔŋ ŋɔ ni o mi yɛn yi ka ya ni o yibu zuɣu a bɔri nyɛnfɔma nima n-doli ka yi chaŋ n ku deei li. Dasiba ma. Ma dasiba. Ma dasiba. sɔŋ n tiba ka chɛ o ni daa gbubi shɛli shɛm. Wai n puli. A puli a nyɔɣu ni a puli a nyɔɣu ni a yɛn na lɛbi a yɛn na lɛbi a yɛn na lɛbi a nini a nini yɛ a nini a nini a nini a kuli yiŋa a kuli a kuli a yiŋ nim ni ba a yiŋ nim jɛla nabila a yɛn gbuɣila ʒim n ku bɔm niŋ bua hali ka a ti gbuɣi ʒim a yɛn kuli a yiŋ nim ni ba jisima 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 yaa yiɣisi n kpaɣa nɛma n yili a bi yi yili ŋɔ yɛn bom hali n ti bom pariga ma bi chɛri ba piri ya mi yoma ka yi labirina bɔhi maŋli yɛla a ku yiɣisi eh a yɛn naan mali ti pa wula yiɣisi yi yili ŋɔ yima yima. A teemi dɔni a bɔra nyin kpima ti sɔɣi ban gara bɛn tɔɣifu ŋɔ. Di yiɣisi ka n kpe duu n-yina ka a nya. Di yiɣisi ka n kpe n-yina ka a nya. Bɛla n-na bala. A ni nya din yɛn niŋ a bɛn kpimfu ŋɔ. Di taali bɔ ka n tum ka bɛ bɔri ni a zani tuhi ma n yi tumla taali shɛli chɛli ti ma. M be di taali bɔ ka n tum ka bɛ bɔri ni a zani tuhi ma n yi tumla taali shɛli chɛli ti ma. Zaŋma yurilim n-ti ma ka zaŋ tuhi ma ka ti ʒini dɔɣi bihi ka ti ʒini dɔɣi bihi. Zaŋma yurilim n-ti ma ka zaŋ tuhi ma ka ti ʒini dɔɣi bihi ka ti ʒini dɔɣi bihi. Ana wula? M piriba wula? Ya ka a yina? Hmm? Ka ka a ti ʒi kpe? Yili din ka a yina? Ka a kana ti ʒi kpɛŋ ŋɔ yuŋ ŋɔ tasaha, ka tom nyɛla ŋun mali pua. Hɛn? M piri ba. N ku tooi chaŋ ka chɛ a ʒili kpe lala. Kpe ka n yɛn doli. Oi! A ku tooi tu kpe. Mani chaŋ chaŋ mi gili ka ti lihi ka kpɛŋ ŋɔ maa ka n yi dɔni kpɛŋ ŋɔ di niŋ viɛnyɛliŋga. To kpe mi bi viɛla, bin biɛri bela kpe. Kpe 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 ŋɔ biɛhigu bi viɛli taai. A yi di wum ti ma, n daa zaŋ a kuli nti ti a dooshee ka biɛɣu sa neei ka ti baŋ ti ni yɛn gbaai yɛtɔɣa maa shɛm. Dama m mali tuzo paɣiba kaman a ʒiya ŋɔ, n ku tooi nya ŋ-ŋɔ ka ŋmaligi chaŋ ka chɛ a, ka a niŋdi wahala, a bi nyɛla n zuɣu ti chɛ ma. N zuɣu yiɣisima, yiɣisima. N ti so duu m-bɔŋɔ ni chɛ ka a dɔni din ni ka ma mini o lee kpe n sani maa ti dɔni. Aawuya. zantuma ka ti ʒini dɔɣi bihi ka ti ʒini dɔɣi bihi zaŋma yurilim n-ti ma ka zantuma ka ti ʒini dɔɣi bihi ka ti ʒini dɔɣi bihi. Ayi n ŋaaba wula ayi n chɛla wula ayi Aya ni yili ka yi. Shɛm yili shɛm ka yi. Ayi ka yi ŋaaba ayi. Ayi wula bi wum ma ka daa ŋɔ ka a lona niŋ ma ka yɛn daa zaŋ ma kuna ka n ti kana ayi ka bɔɣa a mi na ayi a na zoli maa yɛn di ŋun maa ŋuni ayi wula ŋahiba ayi ŋahiba n jɛla wula fiɛŋ fiɛŋ n bala zaŋ a yɛli chɛ ŋahiba n jɛla wula ayi ŋun dɔni ma ayi zaŋ a yɛli chɛ ma ŋun dɔni ma ɛɛ tiŋkpan bia n nyɛ a gba chɛ ma zaŋ a yɛli chɛ ma fiɛŋ n bala fiɛŋ n bala n jɛ ne n niŋ n niŋ puli maa puli n bala Ni niŋ puli ŋɔ hali ni zuŋɔ m bɛni yɛli bɛ yi duhi bia ka ŋama ʒini ni duhi ma bia. Chama, a bi gbe tuhi ma. Chama, chama, a ni chaŋ ti gbe nimaani ka binyɛra zaŋ a ŋubi. Bɛ zaŋ ma ŋubi chaŋ ti gbe. Nyin tiŋkpan bia. Chama biŋgbun duɣila ŋɔ lana. N kamina ni ti yɛla yi di kpaŋ yi maŋa ka a dam di labina yili ŋɔ di di so o ni chani diri wahala shɛli maa. A nya Adam yaa o ku tooi labina yili ŋɔ. N ni yɛli ni Adam ku tooi labina yili ŋɔ maa. Adam zuɣu daa yihiri ma la n yi daa yili. Di mi ni yihiri ma yili ŋɔ maa, n doo yili mi ka n ʒiya ŋɔ maa. Ka wolimi Adam n-wolimi o n-yɛl o n-yɛl o n-yɛl o ti sɔŋ tiŋa. Adam ni ku yiɣisi n-kul nyɛ gan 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 ka ba zuɣu maa lan la. Ka n kɔhi n yɛm n-ti Adam nti di. Ka n yɛli Adam n yɛli Adam nti di. Adam kul nyɛla gan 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 gan. M o ni bɔri shɛli din ka o nya ŋɔ maa, ni baɣa n-tim nini yi zaɣisira di yɛn doomi. Di doobu ka Adam mini bili doo ŋɔ maa. Adam yi labina yili ŋɔ, mani naɣ n-yi yili ŋɔ. M mi doo yili ka n ʒiya ŋɔ maa. O gba yi zaŋ chaŋ ha, o ku nya doo yili ni be shɛli ŋɔ. A ni nyɛ paɣisaribila yiɣisina ka a lan yɛla, a wumdila a lan yɛtɔɣa. A bi yɛli ni nyin ni bipaɣ maa ŋun daa pala paɣisaribila, mi ti zaa daa nyɛla paɣisara ka ti ʒiya maa. Ka doo yili ka o bɔr a, to o zaŋ cham ti dim o wahala. Adam yi labina yili ŋɔ, n naan yila yili ŋɔ ni zuɣu chɛl o. Ma yɛli ka bɛ zaɣisi ni din ʒiri gariwa, di gariwa ka o ʒi maa. Sili. Ka ŋɔ yaa zuɣu n bɔrila so shee. To, ka yɛn bɔhi a nyɛ naa. N yila baanjira kunna Dubai chɛri shɛli bɛ kpɛ ŋɔ maa ka n nya yi nya paɣa so zaɣ jia ŋɔ n-nyɛ o malila pua ka ʒi di ni o ku be nimaani saha shɛli kam di ni ku Ti cham ka n ti nya a ku taɣi ma ni di suɣilo cham tooni. Bɛ ka yin ya paɣa ŋɔ. Ka yin ya m-bala. Ooi! Yisima, yisima yisi ʒini. Jaande yisima ma yisima yisi ʒini. Ma tɔma yisima paɣa suɣulo. Ma tɔma yisi ʒini. Yisima paɣa suɣulo yisi ʒini. Ooi! M bɔhi shee pam. Naawuni ni yu ka m bɔhi shee ti nya luɣ shɛli ŋɔ maa. Paɣa so ŋɔ yiɣisi ka ti kuli. Yaandi, a ba pa n suɣil o, n suɣil o yiɣisi ka ti kuli. Ku chɛli ma ka n ku bahi kpe ka Naawuni shee ma. N yi chɛ a kpe Naawuni ti sheegi ni alaafee, o ya niŋ ku chɛ ma. Naawuni ku chɛ ma. Paɣa n suɣilo ba di ma ni ba yɛn kana ma paɣa n suɣilo n paɣa si ka ti kuli paɣa n suɣilo oi n suɣilo si ka ti kuli n mi ni biɛri mala pam yɛlimaŋli mi Dagbamba n yɛli ni dee ni kpɛm ku bɛ yiŋ ka kpee busaa To di zuɣu paɣa n suɣilo n suhura chɛ yɛlli kam ka yuli ma yuli la mani mahaluchi kam yim di lan yɛla ni yim yuli kam yɛla ni ka yuli la mani konko zuɣu paɣa n suɣilo ni Naawuni ni Naawuni zaŋ binshɛɣu n gbubila ŋɔ ni wundab so a ni ʒiri ŋɔ so moo nambɔɣu n si ka ti kuli paɣa n suɣilo paɣa n suɣilo ni wundabili maa zuɣu ka yiɣisi ka ti kuli ti doli niriba yɛltɔɣa mini biɛrim mala din kam kɔhiri ka bihiri maa zaa n nyɛra ka wumda zuɣu paɣa suɣilo N ku doli a kuli a paɣa maa kamani n yi doli a kuli a paɣa maa so n yɛn nyɛ o tooi di n nyɛvuli. Yulima, yulima, chɛ yɛlli kam ka yulima. Yɛtɔɣ shɛli kam yi lahi niŋ, to nyin mi ni mani n-taali ka wuna n suhira yaan ka ti kuli paɣ suɣilo, suɣilo, paɣ suɣilo. Chɛ yɛlli kam ka yuli la mani. Mani n yɛn yaa yiɣisi ka ti kuli n-deei binshɛɣu kam n-zuɣu paɣ suɣilo ni wundab so a ni ʒiri ŋɔ maa, man mina ti zaa so bi mi o ni nyɛ ninvuɣ so. Dinzuɣu ti di niŋ o halaka, o halaka niŋbu zuɣu paɣ suɣilo ka ti kuli, ka Naawuni ti sheegi ni alaafee. Naawuni mi din beni ashilo ni, Naawuni mi din be zimsim ni. Dinzuɣu paɣ suɣilo jaande bisima. Kpam o baaji maa. A ni do kpe ŋɔ bɔ a dira kambe bɔ ka a diri ka do kpe Paɣa kpeen so n-be nyaaŋa ŋɔ maa ŋuni yi kuli ŋɔri saɣim ka ŋmaai tima na ka n di daga kom ka yɛn nyu. A nyu ko shɛŋa ka di roba nim doya shɛm maa o yaa duuma Naawuni pa tali Naawuni ni sheega ni alaafee zuɣu kpa o jinjin maa Baba mali ku nyɛla yin yaa bala ka o kan ka yin yaa bala o o sima ka nyɛ bini ŋɔ maa Dibata. Man kpɛna ka paɣa ma daɣiri n kpa kom maa chɛ maa. Dibata a zommi. N zuɣusila tiŋ ka niŋdi ma. Ka laa zuɣu ni fitiri maa ti ni kpɛri na maa a bi wumdi ti napɔŋ chɛnda. Ɛɛ dibata. Yuli a kpa kom maa bahi shɛli nyam ti ni chɛ shɛli. Nyam ŋun lee bi nya ka polo n-doya ŋɔ. A ni pun tum tuun shɛŋa dundɔŋ ŋɔ ni ka m bi garig a. To ŋun yɛn wuhi. Naa yi pun kpe dundɔŋ ŋɔ ni ŋun yɛltɔɣ shɛŋa ŋɔ maa zaaha, ŋun wuhi ni yɛlimaŋli n-nyɛ li. A nya ti mi, a chɛli da ka kpa lala kobiɛɣu maa, to man ka a kpaai li chɛ maa ka bia ŋɔ. To a mi ni niŋ shɛm ŋɔ maa, suŋɔ ni wuhi a ka a bɔri binshɛɣu din nya. A ni bo, di zuɣu a ni bo, suŋɔ mila m-bala dundɔŋ ŋɔ ni, a pala ŋun ni kpe yili ŋɔ zuɣu. Amya. Tuma. Tuma. Tuma bai. Ba. Jimmy man. Jim. Sama bai. Sama bai. Machelo. Yota. Bamba. N chelo. Chicken papa. N chelo. Wait. N chelo. Yota.